Desde muy temprana edad tuve la oportunidad de gozar lo que es estar en medio de una agrupación musical y formar equipos. Ahora que tengo la oportunidad de convivir con muchísima gente en el trabajo diario, siempre me quedaba esa idea de cómo poderles transmitir esa experiencia. Fue gracias al Sonido del Líder que logré hacerlo. Fue una experiencia maravillosa porque no únicamente los músicos que son sensacionales transmitieron su sentimiento a través de sus partituras, sino además toda mi gente supo finalmente lo que yo durante tantos años había tratado de decirles. Ese formar equipo, ese convertirse, por ejemplo, en la voz cantante o en el acompañamiento y poderlo ver a través de los instrumentos fue algo tan fácil para ellos de entender. El vibrar todos en el momento de estar escuchando esta plática con esas notas fue básico. Yo la verdad les recomiendo muchísimo el que puedan experimentar eso. Una de las grandes ventajas fue que toda mi gente me comentó que esa misma experiencia ya lo había transmitido a su familia. Entonces creo que vale muchísimo la pena el saber que no importa en dónde estemos, la labor de equipo es importante y el saber qué instrumento nos gustaría hacer es básico. A través del Sonido del Líder, mi ideal era poder transmitir a la gente con la que trabajo esa nueva filosofía de equipo. Ese saber que no hay que procurar que una sola persona brille si es necesario hacerlo 3 o 4. O tal vez la situación sí se presta para que una sola persona brille y los demás apoyar. Eso es una de las grandes características de este taller que me fascinó. Pero además, varias de las personas con las que trabajo y que tomaron el taller se acercaron a mí para decirme, ya entendí qué es lo que hay que hacer, ya entendí cuál es mi lugar, ya entendí qué es lo que me gustaría hacer. Y creo que esa es la gran cualidad de ese taller. El saber ser líder, el saber ser acompañante, y todo a través de la música. ¡Qué mejor!